Bhavatu sabbadā. Athopirassa bhaṇḍāni āvuṭṭhāni anekā satisavaṇṇāni dadantu anuppavattittiyā. Ayaṃ bhagavato dhammacakkaṃ mānadātassa mantantaṃ nisaṃsayaṃ sukkhuno dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇasampanno supatiṭṭhitapaṭo kho so bhagavā buddhassa bhagavato hetappatthattārisu dvacakkhāni santāni sahassāni sanimmitāni sānabhikāni sabbakālaparipūṇāni aññatāpāni